Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanların birinde, güzel, şirin, huzurlu bir ülkede, babasının göz bebeği, güzeller güzeli bir prenses varmış. Çok sevildiğinden beri, biraz şımarıkmış güzel prenses. Dediği şey yapılmazsa kıyameti koparır, sarayı başlarına yıkarcasına ağlarmış. Güzel prenses her şeyden sıkılırmış. Yalnız çok sevdiği, elinden hiç düşürmediği altın bir topu varmış. Saatlerce hiç bıkmadan onunla oynarmış. Yine bir gün altın topunu alıp sarayın bahçesine çıkmış. Topunu hop atıyor, hop tutuyormuş. Böyle attım, tuttum, attım, tuttum diye diye oynarken birden top elinden fırlamış. Cüp diye bahçedeki gölün içine düşüvermiş. Prenses hemen suyun kıyısına koşmuş. Bir yandan ağlıyor, bir yandan da topumu isterim, topumu getirin bana diye bağırıyormuş. Prensesin sesini duyan yeşil başlı çirkin bir kurbağa başını sudan çıkarmış. Topunu sana getirebilirim. Fakat bunun karşılığında bazı isteklerim olur demiş. Şımarık prenses hiç düşünmeden söz veriyorum demiş. Ne istersen, ne dilersen yerine getireceğim. Yeter ki topumu getir bana. Tabağını, bardağını ve yatağını benimle paylaşmanı istiyorum deyip tekrar dalmış suya kurbağa. Az sonra sudan prensesin topuyla çıkmış. Prenses hiç düşünmeden peki demiş. Dediklerini yapacağım. Söz verdim ya sana. Sonra da kurbağanın elinden topunu almış. Az sonra kapı çalınmış. Tık tık tık. Prenses merakla yerinden kalkmış, koşmuş, kapıyı açmış. Fakat kapıda kimse yokmuş. Tam kapıyı kapatacakmış ki eşikten bir ses duyulmuş. Vrak vrak. Güzel prenses, ben buradayım, aşağıya bak. Prenses başını eğince eşikte oturan çirkin kurbağayı görmüş. Aa! Diye bir çığlık koparmış prenses şaşkınlıkla. Kurbağa çirkin surat, sen ne arıyorsun burada? Bana söz verdin prenses, demiş kurbağa. Sonra da zıp zıp zıplayarak sofraya kadar gelmiş. İki zıplayışta masanın üstüne çıkmış. Prenses de istemeye istemeye oturmuş sandalyesine. Kralla kraliçenin şaşkın bakışları arasında gelen bütün yemeklerin her birinden bir kaşık kendi yemiş, bir kaşık misafirine yedirmiş. Sunulan rengarenk şerbetlerden bir yudum kendi içmiş, bir yudum kurbağa çirkin surata içirmiş. Yemeklerini bitirip hep birlikte oturma salonuna geçince kurbağa ev sahiplerine göldeki komik anılarını anlatmış. Kral karnını tuta tuta kahkahalarla gülmüş. Kraliçe ile prenses de kibarca kurbağanın anlattıklarını tebessüm etmişler. Duvardaki saat dong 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 diye vurunca kral ooo demiş. Bir hayli geç olmuş. Yatma vakti çoktan gelmiş. Haydi herkes yataklarına. Prenses annesiyle babasına iyi geceler dileyip kalkmış. Merdivenlerden tıp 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 tırmanmaya başlamış. Derken peşinden gelen bir ses işitmiş. Arkasına bakmış, gelen kurbağa çirkin surattan başkası değilmiş. Prenses kurbağaya, tabağımı da bardağımı da paylaştım seninle, benden daha ne istiyorsun? Kurbağa, bunlar için sana teşekkür ederim güzel prenses ama demiş. Yatağını da paylaşacaktın benimle, unutmadın ya. Prenses, üf ne çok iyi şey istiyorsun sen diyerek sinirlenmiş. Kurbağa, bırak bırak söz verdim prenses sızlanmayı bırak demiş. Ne yapacağını şaşırmış prenses. Düşünmeden verdiği söz için şimdi çok pişmanmış. Kurbağaya dönerek haydi gel bakalım madem öyle odama çıkalım demiş. Güzel prensesin şık mışık odasına beraberce girmişler. Çirkin kurbağa zıp zıp zıplayarak odanın ortasına gelmiş. Etrafına bakınmaya başlamış. Prenses kurbağaya minderlerden birini işaret ederek ''Kurbağa çirkin surat, bak şu minder çok rahat, bu gece sen orada yat.'' demiş. Kurbağa patlak gözlerini aça aça ''Ama prenses söz vermiştin bana, hani benimle yatağını paylaşacaktın.'' diyerek itiraz etmiş. Bu kez prenses ''Anla beni kurbağa, senin yatağımı alamam, lütfen daha fazla ısrar etme.'' demiş. Kurbağa güzel prensesi üzmemek için minderde yatmaya razı olmuş. Prenses kurbağaya iyi geceler dilemiş, kuş tüyü yatağına uzanmış ve hemen uykuya dalmış. Az sonra kurbağa kısık bir sesle prensese seslenmiş. Güzel prenses, güzel prenses. Prenses cevap vermeyince uyuduğuna iyice emin olmuş.
Bir zıplayışta yattığı minderden inmiş, prensesin yatağına sokulmuş. Usulca yanına girip uykuya dalmış. Prenses ertesi sabah erkenden uyanmış. Yatağında doğrulup uykulu gözlerle etrafına bakınmış. İşte tam o anda güzel prenses bir de ne görsün? Yakışıklı bir prens onunla yatağında uyumuyor mu? Korkuyla bir çığlık atıp hemen yerinden fırlamış. Prensesin çığlığıyla uyanan prens, sevgi dolu gözlerle prensese tebessüm etmiş. Günaydın, demiş mutlulukla. Prenses şaşkın şaşkın. Sen kimsin? Hem benim yatağımda ne arıyorsun? Diye bağırmış. Prens, ben kurbağa çirkin surat, demiş gülümseyerek. Seni korkutmak istemezdim güzel prenses. Üzgünüm, beni affet. Ama, demiş prenses kekelerek. Bu nasıl olur? İzin verin anlatayım, demiş yakışıklı prens. Kötü kalpli bir büyücü beni kurbağaya çevirdi. Büyü ancak güzel bir prenses benimle tabağını, bardağını ve yatağını paylaşırsa bozulabilirdi. Bu iyiliği bana sen yaptın. Benim gibi çirkin bir kurbağayla tabağını, bardağını ve yatağını paylaştın. Artık büyü bozuldu. Sonunda gönlüm prensesini buldu. Işıl ışıl gözlerle gülümsemiş prenses. O çirkin halinden kurtulmana sevindim doğrusu, demiş. Yakışıklı prens birden güzel prensesin önünde eğilmiş ve sizden son bir dileğim olacak, demiş. Benimle evlenir misiniz? Birden yanakları al al olmuş prensesin. Gözleri yerde cevap vermiş. Mutluluk duyarım ama önce anneme, babama sormalıyım. Prensesin kral babası. Kızım da istiyorsa eğer ben bu evliliğe razıyım. Siz mutlu olun yeter, demiş. Evlilik kararı alınınca sarayda düğün hazırlığı başlamış. Dillere destan bir düğün töreni yapılmış. Tam 40 gün 40 gece sürmüş. Düğün bitince prensin ülkesinden 4 beyaz atın çektiği süslü müsüslü bir araba gelmiş. Prensesin kral babası kızına veda ederken sormuş. Mutlu musun? Evet babacığım, demiş güzel prenses. Hem de çok. Bak benim biricik güzel kızım, demiş kral baba. Bu mutluluk verdiğin sözü tuttuğun için sana bir ödül. Sonra alnından öpmüş kızını arabaya bindirmiş. Kurbağa prens de prenses ülkelerine ulaştıktan sonra yıllar boyu hep birlikte ve çok mutlu yaşamışlar. Ders alsınlar diye başlarından geçenleri herkese anlatmışlar.